Jangan lupa subscribe dengan cara klik tulisan subscribe di samping kanan. Aja talupai, bosku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo para sahabat-sahabat Muhammad Jeff Official di mana pun Anda berada, dan para sahabat Bugis yang dari dalam maupun yang di luar daerah. Video kali ini lain dengan video sebelumnya. Saya akan membagikan memanen tomat di kebun saya, kebun kecil-kecilan. Nah, ini yang baru saya tanam kemarin, dan itu yang lebih dari 2 bulan. Oke, kita langsung panen saja tomatnya karena ada yang merah. Kita pakai gunting dan sama baskom untuk tempat tomatnya nanti. Oke, langsung saja kita panen. Langsung saja kita memetik buah lambacinya atau dalam bahasa Indonesia tomat. Ini adalah tomat, anu, tomat keriting. Yaregi lambace ogi nasengnge ogi e. Nah, tata cara tau ogi riolota narekko mappetti mappammula mappetti i. Nanu tayolo engka tasaba-saba ri sesena, maderri wangkalinga tomatoa narekko mappammulai mappetti taneng-tanengeng. Oke, iyanui sapaki onrong magelloe, mangolo manoraki yaregi mangolo maniaya, yang penting de natappai wajo-wajo. Apa kita bacakan basmalah dan sesuai dengan kepercayaan masing-masing ya. Oke, pakkolingiki baca anunna narekko mappammula mappetti anu buah taneng-tanengeng. Beka tellu je tu sedding. Bismillahirrahmanirrahim. Nuru rettekki Muhammad. Sabbiki Allah Ta'ala, passalamaki. Barakka la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Nampani tataroi masempung appessuta, tappessukeng. Aga iya senna, tasseppungeng appessuta masempung. Bismillahirrahmanirrahim. Siseppi, Bismillahirrahmanirrahim. Nuru rettekki Muhammad, sabbiki Allah Ta'ala, passalamaki, barakka la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Naseng tomatoatta narekko sisamangis ampessutta, nulle to masempu-sempu to buana. Tennapodo tu kasi, amin ya rabbal alamin. Ya, petik saja kita ya. Dena, ko bekka tellu ni purani, bekka tellu, dena wedding monri, idi mani. Magi-magi. ya, guys, ya. Oke, sekian itulah video dari saya. Ya, jangan lupa subscribe Muhammad Jeff Official. Salama kita pada salama. Salam Bugis sedunia. Sampai jumpa di video selanjutnya.